Yo pensaba que mi vida era un secreto blindado. Una jaula dorada en las calles rectas de Chamberí donde nadie olería mi verdad. Hasta que esa noche de tormenta en Madrid. Con el Gran Vía rugiendo como un animal herido. Crucé la línea que juré no tocar, besé a Álvaro en el callejón detrás del bar. Y su risa ahogada contra mi boca fue el primer trueno que rompió mi mundo. No fue amor a primera vista, fue una puñalada de deseo que me dejó sangrando. Porque al día siguiente, él tocaba su guitarra en el balcón de enfrente. Y yo supe que no había vuelta atrás, o lo conquistaba. O me destruía intentándolo. Me llamo Raúl. Tengo 28 años y vivo en un piso heredado de mi abuela en el corazón de Madrid. Ese laberinto de aceras anchas y fachadas que ocultan vergüenzas como la mía. Mi familia es de las que rezan el rosario los domingos en la Almudena y cenan tortilla de patatas con conversaciones sobre el Real Madrid y el precio de la gasolina. Mi padre. Un contable jubilado con bigote gris y manos callosas de tanto apretar bolígrafos. Siempre me ha visto como el hijo perfecto, el que estudió ADE en la Complutense. El que trabaja en una gestoría anodina en Sol. Cobrando facturas ajenas mientras las mías se acumulan en el cajón. Eres el pilar. Raúl. Me dice mi madre cada vez que visito su casa en Tetuán. Con esa voz que tiembla como las campanas de la iglesia vecina. Pero el pilar se resquebraja por dentro. Porque desde los 16. Cuando vi a un chico del instituto besando a otro en el baño del Círculo de Bellas Artes. Supe que mi cuerpo no encajaba en el molde que ellos habían forjado para mí. No tengo amigos de verdad. Solo compañeros de oficina que beben cañas en la Latina los viernes y hablan de ligues con chicas de Tinder. Yo sonrío. Asiento. Y en el baño me miro al espejo con los ojos enrojecidos. Preguntándome si algún día podré decir yo también quiero un hombre sin que el mundo se me caiga encima. Mi relación más cercana es con mi hermana mayor. Carmen. Que vive en Vallecas con su marido y 2 niños que me llaman tío soltero. Ella sospecha algo, lo veo en cómo me pregunta por novia con esa ceja arqueada. Pero nunca presiona. Es mi escudo. Mi confidencia muda. Y luego está Madrid. Esta ciudad que me ahoga y me excita a partes iguales, sus metro abarrotados donde rozo hombros anónimos y fantaseo con besos robados. Sus plazas llenas de turistas que me hacen sentir invisible. Sus noches en Chueca donde entro y salgo de bares como un ladrón. Bebiendo gin tonic solo para sentir el pulso de cuerpos que podrían ser míos. Todo cambió el día que me mudé al piso de la abuela. Hace un año. Huyendo de la casa familiar después de una bronca por no sentar cabeza. El edificio es un relicto de los 60 en Malasaña. Con ascensor que jadea como un viejo fumador y vecinos que se saludan con un buenas seco. Enfrente. En el 5.º piso. Vive el Álvaro. El músico que parece salido de un videoclip de Hombres G mezclado con el caos de Loquillo. Lo vi por primera vez una tarde de agosto. Con el calor pegajoso subiendo por las paredes. Mientras desempacaba cajas de libros que nunca leo. Su ventana estaba abierta de par en par. Y de allí salía un rasgueo furioso de guitarra. Seguido de una voz ronca que cantaba algo sobre amores rotos y calles empedradas. Me asomé. Hipnotizado. Y allí estaba, pelo negro revuelto hasta los hombros. Camiseta ajustada manchada de sudor. Pantalones vaqueros rotos en las rodillas. Tocaba con los ojos cerrados. Como si el mundo no existiera. Y en ese momento, sentí un tirón en el estómago. Un hambre que no era de comida. Desde entonces, lo observaba como un voyeur. Él practicaba horas. A veces hasta las 3 de la mañana. Y yo fingía leer en mi balcón. Robando miradas. Una noche. El ruido me sacó de la cama,
Crucé el pasillo en calzoncillos y toqué su puerta. Furioso. Baja el volumen. Joder. Grité cuando abrió. Con una cerveza en la mano y esa sonrisa torcida que desarma. Perdona. ¿Vecino? Es que las musas no avisan. Su acento era andaluz puro, arrastrando las eses como miel caliente. Y olía a tabaco y a algo salvaje. Como el templo de Debor al amanecer. Me invitó a pasar. Y acabé bebiendo con él hasta el alba. Hablando de todo menos de lo que importaba. Álvaro tenía 26 años. Venía de Sevilla huyendo de un padre boxeador que lo molía a palos por no ser hombre. Y ahora tocaba en garitos de lavapiés. Soñando con un disco que nadie editaría. La vida es una canción mala. Raúl. Hay que reescribirla. Me dijo. Y su rodilla rozó la mía bajo la mesa improvisada de cajas de cartón. No me moví. No podía. Nuestra amistad creció como una enredadera en las grietas de un muro, charlas por el hueco de la escalera. Cervezas en el bar de la esquina donde él pedía una Mau bien fría. Y yo lo devoraba con los ojos cuando reía con los parroquianos. Me contó de su ex. Un tipo de Barcelona que lo dejó por una modelo. Y de cómo Madrid lo había salvado con sus noches interminables. Yo asentía. Ocultando mi propia tormenta, las noches en que me masturbaba pensando en su boca. O las mañanas en que mi jefe me pillaba distraído. Soñando con huir a su piso y no salir nunca. Pero el deseo era un veneno lento, me hacía daño en silencio. Porque sabía que si cruzaba esa línea. Todo mi mundo conservador, la cena de Nochebuena con mis padres. Las promesas a Carmen de encontrar a alguien se desmoronaría como un flan mal hecho. Una semana después de esa primera noche, Álvaro me arrastró a un concierto en un sótano de Malasaña. Un antro llamado El Sol donde el humo de porros se mezclaba con el olor a cerveza rancia. Ven. Que te hace falta soltar lastre. Me dijo. Y yo fui. Con el corazón latiéndome en las sienes. El lugar estaba a reventar de gente tatuada. Chicas con piercings y chicos que se besaban sin pudor en las esquinas. Álvaro subió al escenario con su banda improvisada a guitarra. Bajo y un batería que parecía un vikingo. Y cuando cantó una balada sobre un amor imposible. Mirándome directamente a los ojos desde las luces parpadeantes. Sentí que el suelo se abría bajo mis pies. La multitud gritaba. Pero yo solo oía su voz, te vi en la sombra. Y quise ser luz. Bajó sudado. Me abrazó con fuerza. Y en ese abrazo. Su aliento en mi cuello fue el detonante. Gracias por venir. Raúl. Eres el único que me entiende. Murmuró. ¿Y yo? ¿Idiota? Creí que era inocente. Pero no lo era. Esa noche. En el callejón de vuelta a casa. Bajo la lluvia que lavaba las aceras de Madrid como lágrimas tardías. Nos besamos. Fue torpe al principio, mis labios temblando contra los suyos. Su mano en mi nuca tirando con urgencia. Pero luego se volvió feroz. Como si lleváramos años reprimiéndolo. Su lengua sabía a ron y a riesgo. Y yo me perdí en él. Olvidando el mundo. Hasta que un relámpago iluminó su rostro. Y vi en sus ojos no solo deseo. Sino algo más, conocimiento. Él sabía quién era yo antes de que yo lo admitiera. No tienes que esconderte conmigo. Susurró después. Limpiándome la lluvia de la mejilla. Y en ese momento. Con el agua calando mis huesos.
Supe que había empezado una guerra que no podía ganar sin perderlo todo. Los días siguientes fueron un torbellino de euforia y pánico. Como subirse a la noria de la casa de campo en una tormenta. Álvaro y yo nos veíamos a escondidas, mañanas robadas en su piso. Donde el sol filtraba por las persianas rotas y él me hacía el amor con la misma pasión que ponía en su guitarra. Rasgando mi piel como cuerdas afinadas. Eres mío ahora, Raúl. Me decía entre jadeos. Y yo me creía invencible. Flotando en esa burbuja de sudor y susurros. Madrid parecía cómplice, sus calles empedradas de huertas nos ocultaban. Los cafés de la Latina donde compartíamos churros a media mañana fingiendo ser solo amigos. Pero debajo de esa ilusión. El peso de mi secreto me aplastaba como el tráfico de la Castellana en hora punta. Mi familia no sospechaba nada. O eso creía. Las llamadas de mi madre eran rituales semanales. ¿Has conocido a alguna chica? ¿Hijo? Tu prima se casa en primavera. Yo mentía con fluidez. Inventando citas imaginarias con una compañera de trabajo. Y colgaba con el estómago revuelto. Mirando por la ventana hacia el balcón de Álvaro. Donde él fumaba un cigarro con esa gracia indolente que me volvía loco. Una vez. Durante una cena en casa de mis padres. Mi padre soltó uno de sus comentarios habituales: los maricones esos de Chueca están por todas partes. Corrompiendo a la juventud. Menos mal que tú eres un hombre de bien, Raúl. La mesa se llenó de silencio. Roto solo por el tintineo de los cubiertos. Carmen me miró de reojo. Con esa empatía muda que compartíamos desde niños. Pero yo tragué saliva y cambié de tema a la liga de fútbol. Dentro. Ardía, y si supieran que el hombre de bien se arrodillaba ante otro hombre cada noche. ¿Suplicando por más? Álvaro era mi liberación y mi condena. Él vivía sin filtros. Como si Madrid fuera su patio de recreo. Me llevaba a fiestas en pisos ocupas de Lavapiés. Donde la gente bailaba flamenco electro hasta el amanecer y nadie preguntaba por tu pasado. Deja de pensar tanto. Joder. Me reñía cuando me ponía tenso al ver parejas del mismo sexo besándose abiertamente. Aquí no hay juicios. Solo ritmo. Y tenía razón, en sus brazos. Me sentía vivo. ¿Entero? Pero el contraste con mi rutina diurna me destrozaba. En la oficina. Tecleaba números con dedos que aún olían a él. Y cuando mi jefe me pedía el informe de fin de mes. Yo asentía como un autómata. Contando las horas para volver a su puerta. Una tarde. Exhausto de fingir. Le confesé mi miedo: si mi familia se entera. Me repudiarán. Soy su orgullo. Álvaro. Él me besó la frente. Con esa ternura andaluza que desarmaba. Entonces no se enteren. Vivimos para nosotros. No para ellos. Fácil para él. Que había cortado lazos con Sevilla hacía años. Yo aún cargaba con las cadenas invisibles de la sangre. La tensión empezó a filtrarse como humo bajo una puerta. Carmen me invitó a un asado en su casa. Y allí. Con los niños correteando y el olor a barbacoa flotando en el aire seco de Vallecas. Noté su mirada escrutadora. Estás cambiado, Raúl. Ríes más. Pero pareces ausente. Intenté desviar: es el trabajo. Prime. Pero ella insistió. Y acabé contándole lo justo: hay alguien. Pero no es lo que esperas. Sus ojos se abrieron. No de horror.
sino de comprensión. Sea quien sea. Protégelo. Y a ti. Me abrazó fuerte. Y por un segundo sentí alivio. Pero al salir, vi un mensaje de mi padre en el móvil: no olvides la misa del domingo. Y trae a esa novia tuya, que tu madre quiere conocerla. El nudo en la garganta me duró hasta la noche. Cuando Álvaro me esperó con una botella de Rioja y una promesa: mañana te llevo a Toledo. Solo nosotros. Olvídate de todo. Ese viaje fue un paréntesis perfecto. Alquilamos un coche viejo en Atocha y nos perdimos por las carreteras polvorientas de Castilla. Con la radio sintonizando Radio 3 y sus dedos entrelazados con los míos en el cambio de marchas. Toledo nos recibió con su catedral gótica erguida como un dedo acusador. Pero nosotros la ignoramos, paseamos por el Alcázar, besándonos en los rincones donde el Tajo serpenteaba abajo. Y cenamos cordero en una taberna donde el vino tinto nos soltó la lengua. Quiero grabar un disco sobre esto, me dijo él, con los ojos brillando bajo las velas. Sobre un amor que nace en la oscuridad de Madrid y sobrevive. Yo lo miré, con el corazón hinchado: ¿y si no sobrevive? ¿Y si yo no soy lo bastante fuerte? El río. Esa risa que era como un acorde mayor. Tú eres más fuerte de lo que crees, Raúl. Solo hace falta que lo veas. Volvimos al amanecer, con el sol pintando la sierra de Guadarrama de oro. Y por un momento creí que podíamos mantenerlo así, un secreto dulce. Un fuego controlado. Pero la realidad de Madrid nos alcanzó como un metro retardado. En el trabajo, un compañero me pilló revisando fotos de Álvaro en el móvil durante la pausa del café. ¿Quién es ese guapo? ¿Tu primo? Mentí, riendo nervioso. Pero el semilla de la duda se plantó. ¿Y en casa? Las noches en que Álvaro tocaba hasta tarde. Yo me asomaba y lo veía componiendo, con esa concentración feroz que me enamoraba más. Una vez, después de hacer el amor, me confesó su propio abismo: mi padre me pegó la última vez por besarme con un chico en la feria de abril. No criarás maricones, me dijo. Huyó a Madrid para no volver. Lo abracé, sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. Y juramos ser el refugio del otro. Pero los juramentos en la oscuridad son frágiles como el cristal de una bombilla rota. La presión familiar escaló sutilmente, como el calor de julio que se cuela por las rendijas. Mi madre empezó a hablar de instalarme con una hija de amigos. Una tal Laura que trabajaba en un banco en Salamanca. Es guapa, católica, y quiere hijos. Insistía en sus llamadas. Yo desviaba. Pero cada rechazo era un clavo más en mi ataúd de mentiras. Álvaro lo notaba: estás pálido. Amor. ¿Qué pasa? Le contaba. Y él respondía con sexo salvaje. Como si pudiera follarme el miedo fuera del cuerpo. Funcionaba. Temporalmente. Pero una noche, después de un concierto en el Teatro Price donde brilló como una estrella fugaz, volvimos a su piso y él me propuso algo que me heló la sangre: ven a vivir conmigo. Dejemos las mentiras. Lo miré, con el pulso acelerado, y negué con la cabeza. No puedo. Aún no. Su decepción fue un puñetazo silencioso. Y esa noche dormimos espalda con espalda, con el eco de su guitarra callada entre nosotros. Así empezó el goteo de la erosión: discusiones pequeñas,
¿Cómo por qué no me presentas a tus amigos? Seguidas de reconciliaciones ardientes. Yo me hundía en el trabajo, acumulando horas extras para no pensar. Mientras Madrid seguía su ritmo indiferente, el mercado de San Miguel rebosante de jamón y risas. Las manifestaciones en Sol por derechos que yo anhelaba en secreto. Carmen me llamó una tarde. Preocupada, papá pregunta por qué no vienes más. Dice que pareces distante. Le prometí una visita. Y al colgar, vi a Álvaro en su balcón. Fumando solo. Con la mirada perdida en el horizonte de la sierra. Corría él. Lo besé con desesperación. Pero el sabor era amargo, sabía que el volcán dormido en mí estaba a punto de despertar. El verano de Madrid se nos comió vivos. Con su bochorno que pegaba la ropa al cuerpo y convertía las noches en un horno lento. Álvaro y yo navegábamos esa marea de calor con cuerpos entrelazados. Pero las grietas en nuestra armadura se ensanchaban como las aceras agrietadas de la Plaza Mayor después de una helada. Él componía febrilmente. Páginas de letras garabateadas en servilletas de bares. Y yo lo escuchaba desde mi balcón. Imaginando un futuro donde pudiéramos tocarlas juntos sin vergüenza. Pero la realidad era un recordatorio constante. Las miradas de mis compañeros en la oficina cuando llegaba con ojeras. El buenos días forzado de mi casera que olía a cotilleo. Y las llamadas de mi padre que ahora venían con un tono de urgencia: hijo. La vida pasa. Encuentra una mujer. Forma una familia. No seas como tu tío, que acabó solo y amargado. El tío al que se refería era el soltero empedernido de la familia. Un profesor de historia que coleccionaba sellos y evitaba las reuniones. Nunca lo dijimos en voz alta. Pero todos sabíamos, era diferente. Murió hace 5 años. Y en el funeral. Mi padre escupió: vida desperdiciada. Esas palabras me perseguían como fantasmas en el retiro. Donde Álvaro y yo paseábamos a hurtadillas. Fingiendo ser turistas. Una tarde. Sentados en un banco bajo los cipreses. Él me tomó la mano, un gesto inocente para el mundo. Eléctrico para mí, y dijo: quiero que me conozcas de verdad. Ven a mi próximo bolo en Capital. Con tus amigos si quieres. El pánico me subió por la garganta como bilis. No puedo. Es demasiado público. Su mandíbula se tensó. Esa línea dura que aparecía cuando se contenía. Siempre excusas. Raúl. ¿Cuándo serás tú el rebelde? Me dolió como un acorde disonante. Y esa noche discutimos por primera vez de verdad. Con voces que rebotaban en las paredes finas del edificio. No entiendes. Mi familia me crió para ser esto, el hijo recto. El que no falla. Si te elijo a ti, los pierdo a todos. Él se pasó las manos por el pelo. Frustrado. ¿Y si me eliges a mí? ¿Qué? Un piso compartido en Malasaña. Conciertos hasta el alba. ¿Una vida sin cadenas? ¿Es tan malo? Lo era. Y no lo era. Al día siguiente. Me disculpé con un desayuno de churros en San Ginés. Y él lo aceptó con un beso que borró las palabras. Pero el daño estaba hecho, el silencio entre nosotros se volvía más pesado. Como el tráfico de la M30 en hora punta. Yo compensaba con gestos, comprarle cuerdas para la guitarra. Cocinarle paella en mi cocina diminuta. Pero él se distanciaba. Saliendo más con su banda. Volviendo con olor a perfume ajeno que negaba ser de un afán. La familia apretaba el cerco sin saberlo. Carmen me arrastró a una comida dominical en Tetuán.
Y allí, con el sol filtrando por las cortinas de encaje, mi madre soltó la bomba: hemos invitado a Laura y su familia a casa el sábado. Será perfecto para conoceros. Mi tenedor se quedó suspendido sobre el plato de callos. Y el mundo se redujo a ese punto metálico. Mamá. No. No estoy listo. Mi padre gruñó desde su sillón: ¿listo o no? La vida no espera. Mira a tu hermana, casada a los 25. Feliz. Carmen intervino. Suave, déjalo. Papá. Cada uno a su ritmo. Pero el daño estaba hecho. Salí de allí con el pecho oprimido, conduciendo errático por las rondas hasta Malasaña, donde Álvaro me recibió con brazos abiertos y una joint que fumamos en silencio, mirando las luces de neón parpadear como promesas rotas. Esa semana, el trabajo se volvió un infierno. Mi jefe, un tipo calvo y suspicaz de 50, me llamó a su despacho: Raúl. Estás distraído. Si no te concentras, habrá consecuencias. Asentí, tragando la rabia. Y pasé la tarde falsificando sonrisas en reuniones donde hablaban de hipotecas familiares y vacaciones en Benidorm. Al salir, me topé con Álvaro en la puerta del edificio, esperándome con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Vamos a dar una vuelta. ¿Necesitas aire? Caminamos por Gran Vía, entre el bullicio de vendedores ambulantes y turistas con mapas. Y él me confesó su propia grieta: la banda me presiona para girar por Andalucía. Si voy, serán meses sin verte. El pánico me golpeó de nuevo: ¿y si no vuelves? Me miró. ¿Serio? Volveré por ti. Pero tú tienes que decidir: ¿soy una aventura o soy tu vida? No respondí. Y esa noche hicimos el amor con una urgencia desesperada, como si fuera la última vez. Sus manos en mi espalda eran mapas de escape, su boca un refugio contra el mundo. Pero al amanecer, mientras él dormía, me vestí en silencio y volví a mi piso, mirando el techo agrietado como si allí estuviera escrita mi sentencia. Los días siguientes fueron un ciclo vicioso: mensajes cariñosos de él, evasivas mías, cenas familiares donde mentía sobre estar bien, y noches solo en bares de Chueca, bebiendo para olvidar que Álvaro estaba en un ensayo, riendo con otros. Una vez, lo vi desde lejos en un pub de Fuencarral, rodeado de admiradores, su guitarra al hombro, y una chica colgada de su brazo. El celos me quemó como ácido. Pero no entré. En cambio, llamé a Carmen y lloré por teléfono. Sin detalles: me estoy perdiendo. Sis. Ella vino al día siguiente, con croissants de Viana, y me abrazó en mi sofá raído: sea lo que sea, mereces ser feliz. No te conformes con migajas. Sus palabras me rondaron como un estribillo. Pero la cobardía era más fuerte. Álvaro y yo nos reconciliamos en una noche de tormenta, similar a la de nuestro primer beso, él tocando baladas tristes en su balcón, yo uniéndome con una botella de tinto. No quiero perderte, le dije. Y él me atrajo contra su pecho: entonces no me pierdas. Prometí intentarlo. Pero el intento era frágil. La invitación a la cena con Laura se cernía como una guillotina. Y mi madre no cejaba: solo una cena. Hijo. Por favor. Acepté, a regañadientes, planeando fingir migraña a mitad. Pero el destino,
Ese cabrón caprichoso de las novelas. Tenía otros planes. El sábado llegó con un sol implacable que hacía brillar las aceras como espejos rotos. Me puse una camisa planchada. El traje de hijo perfecto. Y bajé al metro hacia Tetuán. Con el móvil vibrando de mensajes de Álvaro, diviértete con tu cita. Pienso en ti. Sonreí. Pero el nudo en el estómago crecía. En casa de mis padres. Laura era todo lo que esperaban, rubia. Risueña. Con un vestido floreado que gritaba la esposa ideal. Charlamos de tonterías que el tiempo. ¿El atleti? Y por un momento. Casi lo disfruté, la normalidad. La aprobación en los ojos de mi padre. Hasta que sonó mi teléfono, Álvaro. Con una foto suya desnudo en la cama. Y el mensaje, vuelve pronto. Te echo de menos. Lo vi demasiado tarde, mi madre. Pasando por detrás. Lo pilló de reojo. ¿Quién es? Preguntó. Inocente. Apagué la pantalla. Balbuceando, un amigo. Pero el veneno ya estaba inyectado. La cena transcurrió en tensión. Con Laura charlando animada y yo contando los minutos. Al despedirme. Mi padre me dio una palmada en la espalda, buena elección. Hijo. Ella te hará hombre. Las palabras me revolvieron las tripas. Y conduje de vuelta a Malasaña con lágrimas nublándome la vista. Álvaro me esperaba despierto. Con guitarra en mano. Cuéntame. Dijo. Y yo lo hice, todo. El peso. El miedo. Él escuchó. Y luego me besó, no estás solo. Pero en su abrazo. Sentí la primera fisura real, la de saber que el secreto. Por mucho que lo apretáramos. Se nos escapaba de las manos como arena del desierto de Almería. La grieta se convirtió en abismo una semana después. En una de esas mañanas de septiembre donde Madrid finge ser otoño con una brisa traicionera. Yo había pasado la noche en el piso de Álvaro. Envuelto en sus sábanas que olían a él, a tabaco. A loción barata y a sexo. Y salí temprano para una reunión en la oficina. Bajé las escaleras silbando. Con el corazón ligero por primera vez en meses. Planeando contarle a Carmen lo de nosotros esa misma tarde. El portal estaba inundado de luz. El portero barriendo hojas secas. Y allí. Apoyado en la pared como un verdugo casual. Estaba mi hermano menor. Miguel. 24 años. Estudiante de ingeniería en la Politécnica. Con esa mandíbula cuadrada heredada de mi padre y ojos que no parpadeaban. Raúl. ¿Qué coño haces saliendo de ahí? Dijo. Con voz que era mitad sorpresa. Mitad acusación. Intenté bromear, visita a un amigo. Nada más. Pero él señaló la puerta de Álvaro. Entreabierta. De donde salía el eco de una radio sintonizando Cadena Ser. Ese, amigo, es el que toca como un poseído todas las noches. Y anoche. Oí voces. Voces de hombre. Hermano. El mundo se inclinó. Como en un terremoto leve de la sierra. Miguel no era como Carmen, él era el eco fiel de mi padre. El que repetía chistes homófobos en las cenas familiares sin pestañear. No es lo que piensas. Balbuceé. Pero mi voz se quebró como cristal bajo un tacón. Él se acercó. Oliendo a colonia fuerte y a juicio, dime que no eres uno de esos.
Dime que no has estado follando con un maricón en lugar de con esa Laura perfecta. El slap fue metafórico. Pero dolió como un puñetazo. Lo empujé. Furioso, vete a la mierda. Miguel. Mi vida no es tu asunto. Corrió tras de mí por la acera de Malasaña, con el tráfico zumbando a nuestro alrededor como testigos indiferentes. Eres una vergüenza. ¿Qué dirá papá? Mamá. Estás enfermo. Sus palabras eran balas, cada una hundiéndose en las heridas que yo había cosido con mentiras. Llegué al metro de Tribunal jadeando, con lágrimas calientes en las mejillas. Y me encerré en un vagón vacío, temblando como una hoja en el viento del túnel. ¿El secreto? Ese monstruo que había alimentado en silencio acababa de ser destripado por la mano de mi propia sangre. Llegué a la oficina en piloto automático, tecleando números que se difuminaban en la pantalla. El jefe notó algo. ¿Estás bien, Raúl? Pero mentí con una sonrisa plástica, solo un resfriado. Dentro era un huracán, imágenes de mi infancia destellaban Miguel y yo jugando al fútbol en el parque de Tetuán. Mi padre aplaudiendo mis goles, ahora teñidas de traición. ¿Cómo se lo tomaría él? Lo contaría todo esa misma noche, en la mesa familiar, con mi madre santiguándose y mi padre cerrando la puerta para siempre. El pánico me paralizó, cancelé la reunión con Carmen, alegando urgencia laboral. Y salí temprano, vagando por el Retiro como un zombi, sentándome en un banco donde parejas heterosexuales paseaban manos dadas, burlándose de mi soledad. Álvaro me encontró horas después, en el portal, acurrucado contra la pared con el móvil apagado. Joder. Raúl. ¿Dónde estabas? Te llamé 1000 veces. Lo miré, con los ojos hinchados. Y las palabras brotaron como vómito. Mi hermano me vio. Lo sabe todo. Él se arrodilló a mi lado, en la acera sucia, y me abrazó fuerte, ignorando las miradas de los vecinos. Cuéntamelo todo, murmuró. Y lo hice. El encuentro, las acusaciones, el terror de perder mi mundo. Lágrimas mías mojaron su camiseta. Y él no se movió. Solo acarició mi pelo con esa paciencia infinita. No estás solo. Lo enfrentaremos juntos. Pero en su voz oí la duda. ¿Juntos? ¿Cómo? Si yo aún no podía ni nombrarlo en voz alta. Esa noche no dormimos. Nos sentamos en su sofá desvencijado, con una botella de brandy que quemaba la garganta. Y planeamos. Diles la verdad, insistió él. O al menos, defiéndete. Yo negaba. Aterrorizado, me odiarán. Me echarán. ¿Y luego qué? Viviré de tu música. Mendigando en las calles de Madrid. Él se levantó. Furioso, no mendigarás nada. Eres fuerte, Raúl. Pero si sigues escondiéndote, nos destruirás a los dos. Sus palabras fueron un espejo cruel. Vi mi cobardía reflejada. Esa versión de mí que prefería la jaula al vuelo. Al final, me quedé en su piso. Pero el sueño no vino, en cambio. Pesadillas de mi padre gritando. De Miguel riendo con crueldad. De Álvaro yéndose con la guitarra al hombro, dejándome solo en la oscuridad. El día siguiente fue un limbo gris. Miguel no llamó. Pero su silencio era ensordecedor.
Como el zumbido de un enjambre antes de atacar. Fui al trabajo, fingiendo normalidad. Pero cada timbre del teléfono era un sobresalto. Álvaro me mandaba mensajes: respira. Te quiero. Esas palabras, tan simples, me anclaban. Pero también me ahogaban. ¿Amor? ¿En un mundo que lo convertía en pecado? Al mediodía, Carmen irrumpió en mi oficina. Había forzado la puerta con su llave de emergencia. Con el rostro pálido. Miguel me lo contó todo. ¿Por qué no me lo dijiste tú? Me derrumbé en su abrazo. Sollozando como un niño, tenía miedo. Sis. Miedo de que me vieras como un monstruo. Ella negó. Firme: eres mi hermano. Punto. Pero tienes que hablar con ellos. Antes de que Miguel lo haga peor. Volví a casa esa tarde con el estómago en nudos. Y allí estaba la tormenta, mi padre en el salón de su piso. Con Miguel a su lado como un fiscal. Y mi madre en la cocina. Rezando en voz baja. Siéntate, Raúl. Ordenó mi padre. Con voz de trueno. El aire olía a estofado quemado. Metáfora perfecta. Miguel escupió primero: es gay. Papá. Lo vi con ese músico de mierda. Mi padre me miró. Con ojos que eran pozos de decepción: ¿es verdad? ¿Has traicionado todo por lo que te criamos? Intenté hablar. Pero la voz se me atascó. No es traición. Es quien soy. El slap esta vez fue real, su mano en mi mejilla. Un eco de golpes que no había recibido desde niño. Fuera de mi casa. No crié un pervertido. El dolor fue cegador. Un fuego que me consumió desde el centro. Mi madre lloró. Susurrando: Dios te perdone. Y Miguel se quedó impasible. Como si hubiera ganado una medalla. Salí tambaleando. Con la mejilla ardiendo y el alma hecha trizas. Corrí a Malasaña. A Álvaro, que me recibió con brazos abiertos y lágrimas en los ojos. Lo perdí todo. Sollocé contra su pecho. Él no dijo nada, solo me llevó a la cama, donde me acunó hasta que el llanto se volvió un gemido ahogado. Y el gemido. Silencio. Esa noche. Toqué fondo, vacío. Roto. Con el sabor metálico de la sangre en la boca de tanto morderme el labio. Madrid. Afuera. Seguía indiferente: sirenas lejanas. Risas de borrachos. El pulso eterno de una ciudad que devora secretos. El silencio posterior al abismo fue peor que el golpe, un vacío que succionaba el aire de la habitación. Dejando solo el eco de mi padre, fuera de mi casa. Pasé días en el piso de Álvaro. Un capullo de oscuridad donde el tiempo se dilataba como chicle. No comía. No dormía, solo miraba el techo manchado. Reproduciendo la escena en bucle, la mano de mi padre surcando el aire. Los ojos de mi madre suplicando a un dios sordo. Miguel con su victoria pútrida. Álvaro me cuidaba como a un niño herido: sopa tibia. Besos en la frente. Playlists de Joaquín Sabina para ahogar el ruido en mi cabeza. Pero su paciencia se erosionaba. Tienes que levantarte. Amor. No puedes quedarte aquí pudriéndote. Me decía. Con voz que temblaba de impotencia. Yo asentía. Pero el cuerpo no obedecía, era un cascarón. Hueco. Con el corazón latiendo solo por inercia.
Carmen fue la primera grieta en esa tumba. Llamó a la puerta un mediodía. Con bolsas de supermercado y ojos rojos de tanto llorar. Mamá no come. Papá bebe como un cosaco. ¿Y Miguel? Es un idiota. Pero es familia. Se sentó a mi lado en el sofá. Ignorando el desorden de partituras y botellas vacías. Y me tomó la mano, no te odio. Raúl. Nadie de los que importan lo hace. Pero tienes que volver. Hablar. La miré. Con la garganta seca, ¿para qué? Me repudian. Ella negó. Feroz, mamá reza por ti. No contra ti. ¿Y papá? Duele. Pero el orgullo se rompe con tiempo. Ve por ellos. ¿Por ti? Sus palabras fueron un cable a tierra. Y por primera vez en días. Sentí un atisbo de fuego, no rabia. Sino resolución. Esa noche. Le conté todo a Álvaro, el plan de enfrentarlos. De reclamar mi lugar. Él sonrió. Triste, ve. Pero vuelve a mí. ¿Somos esto? ¿No? El camino a Tetuán fue un calvario de metro y autobús. Con Madrid desfilando como un borrón, el Palacio Real impasible. El tráfico de Princesa rugiendo acusaciones. Llegué al atardecer. Con el sol tiñendo las fachadas de naranja sangre. Y toqué el timbre con mano temblorosa. Mi madre abrió. Demacrada. Con el rosario colgando como una soga. Raúl. Susurró. Y se derrumbó en mis brazos. Sollozando, perdóname. Hijo. No supe. La abracé. Oliendo a su perfume de lavanda. Y el perdón fluyó como un río, no hay nada que perdonar. Mamá. Solo ábreme la puerta. Entramos al salón. Donde mi padre estaba hundido en su sillón. Con una copa de coñac y el periódico arrugado. No levantó la vista al principio. Pero cuando lo hice el papá. Estoy aquí para hablar. Su mandíbula se crispó. Miguel no estaba, gracias a Dios. ¿Qué hay que hablar? Lo dijiste todo. Gruñó. Pero su voz era frágil. Como papel mojado. Me senté frente a él. Con mi madre a mi lado apretando mi mano. No todo. No te dije que te quiero. A pesar de todo. Que este amor mío no me hace menos hijo tuyo. Las palabras salían a tropiezos. Crudas, conté de Álvaro. De cómo me salvó de la soledad. De las noches fingiendo ser quien no era para complacerlos. Mi padre escuchaba. Inmóvil. Con venas hinchadas en el cuello. Es pecado. La iglesia. Lo corté. Suave pero firme, la iglesia no vive mi vida. Tú sí. ¿Y si me echas? Te echo yo a ti de mi corazón. Silencio. Luego. Un sollozo ahogado, el suyo. No sé cómo. Hijo. No sé amar así. Mi madre intervino, aprenderás. Como yo. Nos abrazamos torpemente. Con olor a tabaco y a lágrimas. Y por primera vez. Sentí que el muro se agrietaba. Pero el clímax no fue allí, fue 2 noches después. En el piso de Álvaro. Había vuelto a trabajar.
fingiendo normalidad en la gestoría. Pero el peso de la reconciliación familiar me agobiaba, visitas tensas. Silencios cargados. Promesas de tiempo. Álvaro lo notaba, estás dividido. Raúl. Elige. Y esa noche. Después de un concierto en el Circo Price donde brilló con una nueva canción, Sombras en Gran Vía. Sobre amores ocultos. Volvimos exhaustos. Con el eco de aplausos en los oídos. Se sentó en la cama. Con la guitarra al regazo. Y tocó un acorde menor, esta canción es para ti. Pero no puedo seguir siendo tu secreto. Su voz era acero, si no sales del armario del todo con amigos. Trabajo. El mundo. Me voy. No por crueldad. Por amor. Mereces libertad. El dolor fue un rayo, lo vi packing. Imaginándolo en un tren a Sevilla. Guitarra en mano. Dejando Madrid y a mí atrás. No puedo perderte. Supliqué. Cayendo de rodillas ante él. Entonces hazlo. Di, soy gay, al mundo. No por mí. Por ti. Lágrimas mías mojaron sus vaqueros. Y en ese instante. Algo se rompió dentro, la cáscara de Raúl el perfecto. El hijo obediente. El oficinista gris. Me levanté. Lo besé con furia, no de deseo. De afirmación. Y susurré contra su boca, lo haré. ¿Mañana? No fue un grito, fue un susurro. Pero cargado de la verdad que había reprimido 30 años. Él me abrazó. Temblando, te creo. Esa noche. Dormimos entrelazados. Y por primera vez. Soñé no con pérdidas. Sino con alas. Al día siguiente. Empecé pequeño, un email a mi jefe. Necesito hablar de algo personal. Luego. Un mensaje a mis compañeros de cañas, hay algo que debo contaros. Y por la tarde. En el bar de la Latina. Con el sol filtrando por las vidrieras empañadas. Lo dije, chicos. Soy gay. Y estoy enamorado. Silencio. Luego abrazos torpes. Palmadas, joder. Raúl. Enhorabuena. No fue épico. No hubo fuegos artificiales, solo aceptación cruda. Madrileña. Con una ronda de cañas pagada por mí. Álvaro me esperaba fuera. Con una sonrisa que iluminaba la calle. Y caminamos de vuelta a Malasaña de la mano. Ignorando las miradas curiosas. No era el fin de la lucha, sabía que vendrían más golpes. Más silencios. Pero era el comienzo de mí. La libertad tiene un precio. Y el mío se cobró en cuotas silenciosas. Como las facturas que ahora pagaba solo en mi piso había vuelto al mío. Para independizarme. Pero Álvaro y yo nos visitábamos como amantes declarados. Con besos en el portal y cenas compartidas. La familia se recompuso a pedazos, mi madre empezó a llamarme hijo mío sin el peso del rosario. Trayéndome torrijas caseras y preguntando tímidamente por Álvaro, ¿es buen chico? Mi padre tardó más, las primeras semanas. Solo gruñidos en el teléfono. Pero un domingo. En una comida en el Ventorro de la Riva. Me dio la mano bajo la mesa, lo intento. Raúl. Por ti. Miguel fue el veneno residual, evitó mis ojos en las reuniones. Pero Carmen lo acorraló y crece. Coño. Y un día. En un café de sol. Murmuró un lo siento que sonó a victoria pírrica.
No lo perdoné de inmediato. Pero lo toleré, la sangre no se lava tan fácil. Álvaro pagó su parte, la gira por Andalucía se materializó. 3 meses de bolos en tabernas de Granada y Sevilla donde el flamenco se mezclaba con su rock rebelde. Me uní en fines de semana. Durmiendo en hostales cutres con colchones hundidos. Besándonos bajo la alhambra iluminada como en un sueño kitsch. Esto es vida. Me decía él. Con el sol de la Alpujarra dorándole la piel. Pero el precio fue la distancia, noches en Madrid solo. Con el balcón vacío y su guitarra ausente. Recordándome que el amor no es posesión. Sino confianza frágil. Discutimos por teléfono, ¿por qué no dejas el curro y vienes? Porque tengo raíces aquí. Álvaro. Pero cada reconciliación era más dulce. Como el tinto de verano en una terraza de la Latina. En el trabajo. La revelación trajo vientos cruzados, algunos compañeros me invitaron a bares gays en Chueca. Riendo de sus propios secretos, otros. Los rancios. Murmuraban en los pasillos. Y mi jefe me dio una charla paternalista sobre productividad. No me despidieron, Madrid es más tolerante que eso. Pero pedí un traslado a un departamento de marketing. Donde mi insensibilidad se volvió un plus. Carmen se convirtió en mi aliada feroz, organizó una cena con Álvaro. Donde mi madre lo bombardeó con preguntas, ¿tocas en la iglesia?, y mi padre lo midió con silencios. Álvaro navegó con gracia. Contando anécdotas de Sevilla que hicieron reír incluso al viejo. Y al final. Un abrazo torpe selló la tregua. No todo fue rosa, hubo noches de duda. Cuando Álvaro volvía exhausto de un bolo y yo lo veía coqueteando con fans. Celos que mordían como pulgas en un parque. Confía. Me repetía él. Y aprendí, el amor gay en Madrid es un tango callejero. Pasos adelante y atrás. Con música de fondo. Grabó su disco en un estudio de Lavapiés. Sombras rebeldes. Con una canción dedicada a mí que sonaba en Radio 3, en el piso de enfrente. Encontré mi verdad. La escuché solo. Con lágrimas. Y supe que había valido la pena. Hoy. 6 meses después. Vivo en un piso compartido con Álvaro en Malasaña, muebles de Ikea. Plantas que se mueren por olvido. Y su guitarra siempre lista. Madrid nos acoge con su caos afectuoso, mañanas en el rastro comprando vinilos. Tardes en el Prado soñando con Goya. Noches en el Junco bailando hasta el alba. Mi familia viene a cenar. Incómoda pero presente, mi padre incluso fue a un bolo de Álvaro. Aplaudiendo desde el fondo. No es perfectos, aún hay miradas en la calle. Llamadas de tíos lejanos con consejos. Pero es real. Vivo sin jaula. Con el hombre que me enseñó a volar. Y a veces. En el balcón al atardecer. Con el sol pintando la sierra de oro. Me pregunto, ¿valió la pena arriesgarlo todo? Sí. Porque en el fondo. No perdí nada, solo encontré lo que siempre fue mío. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Arriesgarías tu mundo por un beso en un callejón madrileño?